Contestant number 7, Miss Vava'u Heilala Sofron Cosmios Unaloto ke Melino Latu. Tapu moi unuaki o Tonga, oi muaki o wike Heilala o wafe ma wafa. Ula moleka o me hangofua, ke uhaka mo faiva he ma imoa. He kuahoni e lolo, o mausa he funga vei tatalo. Ulu alo he sia ko vei o ngō, o ku holo ai e te nofo. Tulou mo haavavanga, kau whakatau lama, ki hoto ngafi i he katoanga. Ko hoku kakalahi ngoa, ko Miss Vava'u wafe ma wafā. Nai tatao he I o mata aho, mo e vau nukunuka. Ke fungani I loto nei afu, mo e whatawhata mawhana, alaha, manongi, he otuanga o wha. Io, he koe wheta aki o I tō whia ko takau nove, o kusia, niti, te lalanga aki e whau, o whakamatala aki e tō whe. Koe tofe o Sakamoana, mai kolosiale, ke whakahaha e nima mea o whawhine tonga, mo e whakaofa ofa, whakanatula o e lolo a halai walu. Toki tā kai he haitelini sia piua tui oio. Na I tuki lamu he kili I mau me loto suva, mo I tui mohokoi o Vavaulahi. Seuke, e te lata noa he hifo moi hake, e fiafi pia matala e siale. Whahina tau kei o matangi marie, ke ni taki atu kita na te he. Wafu kovuna ko si ete olo, ki halatoa he waha kolo. Ko hifo fua ko veiveu so, na kita e folau a hinga no. Haafulu hau mea pe kau soko, ki nuku alofa mo e whakaowo. Holo pe mea a heo eiki whakamau, ko ena pe hoku kie salu. Ko hoku teunga he pō whetau, he pō ula e kolohau, ka kuala muhu e toa ko hangai toke lau. Longo folau, ho whakatalutalu, he oku toi iai haolau, a Vava'u nei mahino mo pau. Io, ko au Miss Sofron Cosmios Unaloto ke Melino Latu Miss Vava'u Heilala.
gentlemen, give it up tonight for Miss Vava'u Heilala, contestant number 7, Sofron Cosmias Ulaloto Ke Melino Latu.